Joto no khakchang ha, chini Tripura manang himba Tripura ni state phathar joto chini Bru takhum khurao sahka wo tini yo chung Jampui, Damsora akhe Anando sector ni chung Bru bajama akhe chung YTF ni ong ye chung tini yo nrao joto ni buskang wo keha message ma sakhlai ni ma phai mi sei. Tini yo chung tini October tal date 11, borsi saisi ni kholpheh ba, tini yo chung boro Anando wo chung phai ye makthum phaiphi ou. Chung bo makthummo ni main ortho karon khe, laithanai chini Bru ni panda ktorther Hojagri yo, 33rd state level Hojagri yo chini Tripura manang ni chini CM Doctor Manik Saha, brung chini baoh khe ye bung no aboro program wo bung no narwai houhgra ther khe bung no ring yag ye, tini bung no man soman khe ri yag ye, aboro chini Bru manang ni chini BSCO akhe YBA akhe jater jat aboro bung no man ri ye, bung no man ri sao ye chung bung no aboro ringmo, bung no chung somoi rimo, aboro bsing yo bung chini Bru rao sahka wo mkha dugu nangma, chini sentimental heart ong man baoh khe bung kau samo ma tong ou. Abo kautma no tui ye chung joto nrao takhu media akhe joto nai tongnai rao sahka wo se chung sakhlai ye khnari ma phaiphi mi sei. Abo ong sing khe bung abo Hojagri yo bung kau samo tong ou, Bru Reang rao bo Bangladesh ni phai mi, himba bo Tripura bsing yo Tripuri jati hing ye tong ou, abo brao slái yakgu wo, Bru Reang rao le ro Tripura se phai ou hingmo ma kautma. Bung tmajama intention khe ye bung abo kautma no bung abo Hojagri bodeima panda ktor wo bung bodei khe sakhouh le chung si ya. Are phi pho bung bodei khe sakhouhmo ni ching yo chung bari khe mkha dugu khe nang ye tong ou. Tma hing sing khe chung pho boro Tripura ni khrih khrih chini Rajmala history no chung nai ye thanng se hing khe, chini Raikchak bai Raiksom, akhe chini India bai chini Tripura merger ong ya khosni skang wo, chini Bru ni gbangma singrao rao, chini baoh khe ye, Tripura ni baoh khe ye thoi ye thanngnai rao, sacrifice khe thanngnai rao, tini India merger ong ya khosni skang se abo dei khe chung khrih khrih khe ye tongsabi ye phainai brouh ong tongmo ni bsero, chung no bodei khe ye Bangladesh ni phai mi hing ye miyaksi Hojagri yo khe bung bodei khe sahaimo ma, chini Bru joto suh tongnai boro Tripura manang thaoh ya, tini Assam tongnai, tini Mizoram tongnai, akhe tre tre zaga wo tongnai, joto ni khaphang wo no, chung bo khaphang wo dugu nang ha, ma mi sing khe, chung pho bo Tripura ni khrih khrih bsa ongphi tong ye, Bangladesh phathar ni brouh phai mi, foreigner brouh hing ye bodei khe bung samo ma, chung accept khe ya. Akhe bo bini statement no bung intentionally, unintentionally bung sam de klái ha le si ya. Ongba wo bini bo statement bung je rimo ma no bung pherao la ni ongthou. Chung le Bru rao le boro Tripura ni khrih khrih nagrik sei, chung kruhan pho phai ya, chung le boro no adi adi chini tongsabi phai ou, chini mma mpha mchoi mchu, chini Raikchak Raiksom, chung history boi khusanai khe chung pore pai lamai ya khe chung nuh ou, abo ni ching yo chung no proman mai ou chini Bru rao boro tongmo. Bung aboro Hojagri yo bodei khe bung CM ktorma, bini loge tini jater jat media rao, jater jat channel rao bini loge ruhphreh tong ou. Bung se bodei khe chung no foreigner khe bung the sa ya sing khe, buskang wo chini generation, chini Bru bsing yo asuh bo no soikha khe ye tini history no pore ye bodei khe sasouh tongmai nai kroi. Aboro bsing yo bung se CM ktorma bodei khe chung no sa ye chini itihas, chini culture no bodei khe bung skmoih ni choung tong sing khe, chung le buskang wo le chini Bru le kma thanngma tong ou, extension ong thanngma tong ou, chung boro chini small taoh krung ye chung no PVTG hing reing tongmo. Abo ong tongmo baoh wo chung bari khe chung jati chayamo dei, jati ksumo dei, chung bo bung statement rimo no chung pherao la thou. Himba chini joto, chini Bru manang ni sahka wo bung sa deramo, sakromo, ongmo rao no bung khoma saing thou hing ye chung bo chini bajama ni dei khe bung no message ri mchu ou. Akhe abo ni khuiphi ye chini joto suh chini Bru takhumkhu, chini baithang NGO juda juda wo tang tongnai rao, nrao no pho no chung kaba ou. Tini ni bo chini CM, chini sahka wo bodei khe statement rikhlaimo ma le, chung joto Bru manang se chung lachima nuh ye tong ha. Are baoh wo, bo bini statement no chung joto kau baha khe ye bini statement pherao la ni ongthou, himba chung joto ni sahka wo ang sa dera mi, sakro mi hing ye bung khoma sai ni ongthou hing ye chung bajama rao dei yo chung ma kabau phi ou, request ma khe phi ou, akhe joto chini takhumkhu rao no pho no bo chini movement wo chung no pal ri se nai, ma mi sing khe chung joto Tripura tongnai mang chung lachima nuh ya, joto Mizoram tongnai pho chini Bru rao, akhe Assam tongnai pho chini Bru, omo dei yo joto nrao no pho no bo chung tini yo bodei khe ye keha chung khorang tuisa thing yo nrao no pho nangkhruh yag man baoh wo chung joto no sahka pho no pal ma saingphi ou. Abo ni khuiphi ye chini NGO gbangma tangnai rao no pho no tini yo political side khe nai ya mani khe ye, bo le keha jati ni issue, jati ni movement ong baoh ye chung bo chini movement no, bo chini tini press release khemo ma no nrao joto pho no nangkhruh yag man baoh wo chung khoma, nrao sahka wo support saingphi ou. Abo suh no ha tini ni ang kau sa ni hingmo le, abo ni khuiphi ye jang chini Vice President bung bajamani bung kauthai thai ni bung pho no aini loge loge no sakhnari nai. Ang kau le bo suh no pai ri ha, joto nai ye tongnai rao no khakchang ha. First poila joto no bari khakchangma tong ou chini press media rao no. Akhe chung tini chini Jampui Damsora ni YTF ni ong ye keha press meet khe ou je 33 state level hojagri yo chini Doctor Manik Saha CM, je bung kau saklaimo Bru Reang rao le Bangladesh ni phai mi sei Chattogram ni hing ye. Akhe abo Chattogram le skang raja ni saoh le Tripura ni under wo sei. Are pho se chung chini taoh chini mchoi mchu thing yo raja dakhila ni ha se tong ou, mmung se. Abo aini thing so se tong ou. Akhe baoh ye ang bung no kauthai songchu ou. Bung je chung Reang rao no Bangladeshi hingmo. Bini thing le abo raja ni dakhila ni abo ha mung tong tongphi, chini thing le tong ou, chini Reang rao thing le taoh pho. Are baoh ye bung brekhe ye chung no Bangladesh ni phai mi hingmai mi, chini Bru Reang rao no chung no. Akhe baoh ye bung chung chini CM no, chini YTF hoite dei chung kau khua kchaih chu ou. Chini Reang rao ni sahka wo bung khoma saih man thou. Are khe le chung pura je Reang rao tongnai joto no birat andolon ktor khe chung baihkhlai nai, bung khoma saing ya jodi se hing khe le, bono chung kau ma kchaihmo le chini YTF ni hoite dei le, are bo khakchang ha.